te kuksong chini tipra tongnai ani tipra sorok no ani kufaru norok tini bebak saimono tini hanchani bisingo kaisana sanmong abong kai greater Triplaland hake Triplaland tini kebangmo lukrok tipra paisuk paijak kawo khak khamatijak tinang no chini busabutin anda reno Manchirna bagai, kini dino ostiton rong kini bagai, tini ni olorai, faisok keceng, zontor montro, sanmungo, kai chini kaisen sanmung, abang ke greater Triplaland, tangi male, abang ceng, bebak siwo chini bawa sabuni sason tolikan, ceng nayo chini ha chini sason bagai. Ceng ini Triplaland kebang lukrok faisok pajak naik chini bubagan tidur rumah baik abon bisingo para panik amo faisok pajak kai chini bumi faisok pajak tay orang tong chini sar song chini MLA song chini Purno Chandra sar chini CM borba bebag tini kaisen sanmung abang ke thancane bisingtei greater Triplaland ang banayo bebag borong nai tong tang himale chini Tripura hawa ceng joto Tripura sorok kuno nei maya ceng beri besarok apa nokri maya kai abano tuino sanmung chini alada rajyo alada chini Tripura sanino sorkar Tripura sanino school college bebak jagona chini Tripura sarong calon nai tangi himale Tripura chini Tripura sarong ninor bebak siu abogino jotone hamzakmung jotone chubamung jotone naharmung tini faisok pakya kebangmo lukrok chini thinangti chini thinangni chatirongni je laibuma kahamke tonan bagai chini bororokni je manta shoktai abono kahamke manan bagai tini oro jontor montor dile faisok pailesa haike ani khabang tangkote buksong tei srapsan bisingono chini o chobani khorang tisalen thangi tongo jing bobagar naising laijak oro nai tongdi oro naidi chini sengkrang rok greater Triplaland movement sanmuti kai oro chudu Triplaland borok simia oro jara tongnai delibo bor faisok paijak an logi tongo abo chini youth ni dapon bo belakino naikol jak dapon ke saikhanar de nang mia je naikol itu mani ni sengkra kong no traino boma hai ni experience boma hai ma tong ki sa kurung ka jotron no beleno ham experience ka jeng thangai 27 ni salo sing Triplaland ni ya kan lam mani sing ya wo sing 사링이 30 PM 무슨 속변은 꼭 동문이 unfortunately 생 디니 풍니 6:30 생 파이쇼파까지니 델리니 시니 전담원들이 야시 레르스 파이쇼파까 뭐냐고 생제 가요성 돈을 아타니까 생 공산 사범은 야고로 생타보 생 전담원 파이쇼파자 sini je Tripura sani yok ni je lama je greater Triplaland ni asam no sini India ni central ni minister no eba sini Indian ha salok tone no khanaran khoran ni khorang pisang no sini kini paisuk pajak sini Tripura sini to thamsa an lajak sini thamsa ni bubagaran je naharmung bubagaran je musulman success khana ma sini kini paisuk Belakan hambai dadano pini masmo belakna kalam kai norno anong chungo je nogo tongai phono tini phame phono nogo tongti phono subadi nogo tongti phono suri di tangi himalaya suri mongo belakna pham abogai surman bisingo chini buba karno joton chubalai di chon bisingti khandaman bisingti khansamon bisingti chini greater Triplaland daktir manna hini khakau abogai joton belakna hambai nai tungni ang haino hai life hainai norabasi kringnai kai asma tabuk kebangma media faisok pajak tini chini Triplaland borok simia kebangma hasten borok faisok pajak kebangma jani sanmukti chini sakun bisingno kengjaknai chini Tripura je sanmung abo greater Triplaland abo sanmungni je khorang tisamung abo tei snapjong bisingno joton belakna hambai